Gospodu pomolim si ja. Gospodi pomiluj. Gospode Svedržitelju, lekaravu duše i tela, koji obaraš i podižeš, kažnjavaš i opet iseljuješ, milošću svojom posjeti naše bolesne sluge, koji su došli na poklonjenje Svetom Ocu Vasiliju Ostroškom čudotvorcu. Pruži ruku svoju punu iseljenja i leka i iseli posljedično Svetoga Oca našega, podižući iz postelje i bolesti, zapreti duhu bolesti, oteraj od njih svaku nemoj, svaku muku, svaku ranu, svaku vatruštinu i groznicu, i ako ima u njima greha i bezakonja, razreši, otpusti, oprosti im radi čovjekoljublja svoga. O Gospode, poštedi tvoja stvorenja u Hristu Isusu Gospodu našem, sa kojim si blagosloven sa presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i u vekove vekova.